Nyob zoo, kuv yuav los hais ib zaj neej neeg muaj lub npe hais tias me nyuam dab qhov muag dub. Muaj tej co neeg hais tias koj nyob nyob muaj ib co me nyuam los khob koj lub qhov rooj. Muaj ntau tus neeg hais tias cov me nyuam ntawm no lawv cov hnub yug yog muaj 4 lub xyoos mus rau 15 lub xyoos. Ntau zaus lawv los ntawm koj lub qhov rooj los khob koj lub qhov rooj, lawv yeej los li ib khub. Tsawg tsawg zaus lawv los li plaub tug, tej thaum ces ib tug xwb. Muaj coob tus tau hais tias lawv pom cov me nyuam ntawm no los li ob leeg, coob dua li cov es los tsheej pab los yog los li ib leeg. Cov me nyuam ntawm no thaum lawv khob koj lub qhov rooj, lawv yeej ib txwm nug koj hais tias koj puas kam lawv los tsev. Lawv yuav tsum hnov koj teb tag mas lawv mam los hauv koj lub tsev. Ho lawv nug koj es koj ceeb lawv koj tsis teb los lawv yeej sawv ntawd nug rawv seb koj puas kam lawv los hauv tsev. Kuv yuav hais ob peb zaj dab neeg luv luv sib xyaw daws rau peb sawv daws mloog. Zaj ib nws hais txog ib tug txiv tsev. Tus txiv tsev ntawm no nws thiab nws tus poj niam nkawd hais lus tsis sib haum. Nws tus poj niam hais tias nws tus poj niam muaj ib plab me nyuam es kom nws mus hauj lwm ces kom nws los tsev thiab es los pab nws. Tab sis tus txiv hais tias no nws twb ok es tus txiv mus haus cawv xwb tsis ua li cas. Ces hmo ntawd tus txiv haus cawv los ces no nkawd hais ob peb lo lus tsis sib haum. Tus txiv thiaj li sau pam thiab taug hauv ncoo mus pw hauv tsheb. Lub caij ntawd yog lub caij uas los los snow thiab no no kawg nkaus. Tab sis nws yog ib tug txiv neej siab tawv ces nws cia li khiav hauv tsev los pw nraum tsheb. Nws tsis hais tias pw twj ywm nraum tsheb xwb ho nws cia li tsav tsheb mus rau ib qhov chaw. Ces no nws mus pw tom ib lub park. Lub caij uas no no li no es koj pw hauv tsheb ces no koj pw li ib ob xuab moos xwb koj yuav tau sawv los taws koj lub tsheb kom sov, es thiaj li tsis no no koj. Ces no nws pw li ib ob xuab moos ces nws pheej sawv los taws tsheb. Ces nws lub tsheb sov lawm ces nws rov mus pw ces nws muab cav tsheb tua lawm. Ua cas muaj ib zaug nws pw pw ces nws sawv los taws nws lub tsheb. Ces nws muab nws lub tog qhau los zaum. Nws tab tom taws nws lub tsheb xwb ua cas pheej muaj ib tug ntiv tes los tsoo tsoo daim iav. Nws tig ntsia ntawm nws daim iav sab xis nyob ntawm tus passenger seat. Ua cas tus me nyuam ntxhais los xauj xauj nws ntawm daim iav ntawd ces nws pheej muab nws tus ntiv tes los tsoo daim iav, ces nrov nrawb nrawb. Ua cas nws ntsia tus me nyuam ntxhais tsis hnav tsho ti no. Nws hnav ib lub tsho npab luv thiab nws lub qhov muag dub dub tsis muaj qhov dawb, thiab zoo nkaus li tsis no nws li ces tus txiv tsev ntawm no tau ceeb tau ntshai. Nws thiaj li tsav tsheb ceev ceev khiav los tsev lawm. Zaj thib ob nws yog ib tug me nyuam tub uas nws muaj 12 xyoos. Nws nyob lig lig nws pheej saib TV. Ces twb yog 12 moos tsaus ntuj. Ua cas nws hnov leej twg khob qhov rooj. Ces no lub qhov rooj ntawm no nws muaj ob lub, ib lub yog lub es qhib rau hauv tsev ho ib lub ces yog lub hlau uas nyob rau sab nraum zoov. Ces no nws mus qhib lub es nyob hauv tsev no ua ntej ces nws pom ob tug me nyuam lub qhov muag dub dub ces nws twb pib ntshai lawm. Ces nws ceeb tag ces nws tsis hais dab tsi ces ob tug me nyuam hais tias, Koj puas kam wb los tsev? Wb xav los siv koj lub foos hu rau wb niam tuaj tos wb. Tus me nyuam tub ntawm no nws ceeb, ces nws xuas kauj ruam lawv qab. Tab sis ob tug me nyuam dab ntawm no pheej nug hais tias, Koj puas kam wb los tsev? Nws lub siab nws yeej tsis kam. Tab sis nws pheej hnov nws sab tes sab taw yuav mus rau pem lub qhov rooj. Nws saib nws sab taw ua cas nws twb rhais ruam mus rau pem lub qhov rooj es yuav mus qhib. Nws yeej nco tau hais tias nws tsis xav qhib lub qhov rooj rau nkawd, tab sis nws pheej muaj ib siab hais tias kom qhib. Zoo nkaus li ob tug me nyuam ntawd muab nws mooj. Tab sis thaum nws txog ntawm lub qhov rooj ces nws tsis kam qhib ces nws muab qhov rooj kaw lawm. Nws muab qhov rooj lock ces nws mus pw lawm. Zaj thib peb nws hais txog ib tug me nyuam tub uas muaj li 13 lub xyoos. Tus me nyuam tub ntawm no nws hais tias nws niam thiab nws txiv nkawd tau sib nrauj. Ces no yog thawj thawj zaug uas nws mus saib nws txiv nyob rau ib lub zos me. Ces thaum nws txiv coj nws los txog tsev, nws los txo nws cov nra. Ces no thaum ntawd twb yuav pib tsaus ntuj, lub hnub twb poob lawm. Tab sis nws xav tawm nraum zoov mus nuam yaj thiab mus saib thaj chaw uas nws txiv nyob, mus saib cov tsev ntawm ib puag ncig ntawd. Ua cas nws taug taug kev nws pom ib tug thaub laus zaum ntawm qhov rooj ntsia ntsoov tuaj rau nws. Thaum no lub ntuj twb pib tsaus lawm. Thaum koj ntsia neeg koj yeej tseem paub hais tias yog leej twg. Tos nws nco xwb ua cas nws hnov tus neighbor laus ntawm no nthe nthe thiab cem cem. Ces no nws vij voog rau hauv tsev. Nws xav hais tias yog cem nws, tiam sis nws tig mus ntsia no ua cas sab kev sab tid muaj plaub tug me nyuam. Ces cov me nyuam ntawm no pom nws, ces lawv los ntawm nws. Nws kuj nyob twj ywm ntawd tos lawv seb lawv yuav hais dab tsi. Nyob tej zaum lawv xav los ua nws tus phooj ywg xwb. Ua cas thaum lawv los txog ze ze muaj ib tug uas yog tus hlob, ntxim li nws muaj 15 lub xyoos los yog 16 lub xyoos. Nws siab tshaj tus me nyuam tub ntawm no. Ua cas nws ntsia lawv cov qhov muag no, lawv cov qhov muag dub dub tsis muaj ib qho dawb. Koj ntsia lawv, lawv tsis muaj ib qho emotion li. Ces tus tub hlob ntawm no los hais li no: Koj puas kam muab koj lub foos rau peb siv? Peb xav hu peb niam tuaj tos peb. Ces tus me nyuam tub neej ntawm no hais tias: Au, kuv tsis muaj foos lawm, kuv tuaj taug kev xwb. Ces tus me nyuam tub dab ntawm no hais tias: Koj puas kam muab koj lub foos rau kuv siv? Kuv xav hu kuv niam tuaj tos peb. Ces thaum no tus me nyuam tub ntawm no paub hais tias tus no tsis yog neeg, tus no yog dab lawm. Tab sis lawv nyob ze ze nws ces nws tsis zoo khiav. Yog nws tseem khiav thiab ces cov niag dab ntawm no yeej caum tau nws xwb, ces nws thaub qab xwb ces nws pheej hais tias: Au, kuv tuaj taug kev xwb es kuv tsis muaj foos nyob ntawm kuv nawb mog. Koj muab koj lub foos rau peb siv, peb yuav hu peb niam. Ces tam sim no nws ntshai ntshai lawm ces nws taug kev ceev ceev lawm xwb. Nws taug kev ceev ceev ces nws tig rov mus ntsia cov me nyuam dab. Tab sis lawv tsis raws nws, lawv tsuas yog sawv ntseg ntsees ntsia nws xwb. Nws mam nco tau hais tias tus thaub laus es cem cem lawv pov tas ntshe yog cem pab ntawd. Ces nws haj yam mus ceev. Thaum nws mus yuav txog tsev ces no nws rov qab xauj ib tom ntxiv seb cov me nyuam dab ntawd puas raws nws los. Ces nws mam nkag mus rau hauv tsev. Zaj thib plaub hais txog ib tug college student. Tus ntxhais ntawm no nws mus tab laj ces nws tawm hauv tab laj los. Ua cas nws pom ib tug me nyuam tub muaj li 14 lub xyoos sawv ntseg ntsees ntawm nws lub taub hau tsheb. Ces no tus me nyuam tub ntawm no los ntawm nws, ces nws twb qhib tau lub qhov rooj tsheb. Tus me nyuam tub hais li no rau nws: Tus muam, koj lub tsheb zoo nkauj thiab tshiab khi. Nws ceeb tag nws xav rau nws tus kheej hais tias, Ua, kuv lub tsheb ntawm no twb mag tsoo thiab pluav tag, es ua cas nws ho hais tias kuv lub tsheb nyiam tshiab thiab zoo nkauj? Ces nws tig mus ntsia tus me nyuam tub ua cas lub qhov muag dub dub tsis muaj qhov dawb, ho tus dawb paug tsis muaj ib qho ntsha khiav. Ces nws twb ntshai ces nws tab tom yuav nkag hauv tsheb ces tus me nyuam tub hais li no: Koj puas kam kuv nrog koj mus thiab, kuv xav mus tsev? Ces nws hais tias, Kuv tsis coj koj mus vim hais tias kuv muaj hauj lwm ceev thiab. Ces tus me nyuam tub pib chim ces pib hais tias kom cia li coj nws mus thiab. Tus ntxhais hluas nkauj ntawm no ntshai ces nws cia li tsav tsheb khiav lawm xwb. Zaj kawg ntawm no hais txog ib tug reporter, nws lub npe hu ua Brian Bethel. Nws hais tias muaj ib zaug nws tawm nws lub tsheb ntawm ib lub parking lot, ua cas muaj ob tug me nyuam tub los hais lus rau nws ces nws nres nws lub tsheb. Nws mloog seb nkawd hais dab tsi. Ces nkawd hais rau nws hais tias nkawd tuaj saib movie. Daim movie nkawd tuaj saib yog hu li no. Tab sis tus reporter ntawm no twb paub lawm hais tias daim movie nkawd hais ntawm no tab tom play ib xuab moos no xwb, es twb tsis tsim nyog nkawd saib tag es nkawd yuav tawm. Ces twb tsis make sense rau tus reporter ntawm no li. Tus tub xov xwm ntawm no mam ua zoo saib nkawd ua cas nkawd ob lub qhov muag dub nciab tsis muaj qhov dawb li, ho nkawd cov qaij dawb paug tsis muaj ntshav khiav. Ces nws poob poob siab ces nws twb tsis kam. Ces ob tug me nyuam tub ntawd ua hav heev rau nws hais tias kom nws cia li qhib nws lub qhov rooj. Ces nws tsis kam qhib ces nws tsav tsheb khiav lawm. Nws saib nws daim iav rau nram qab ua cas ho tsis pom ob tug me nyuam sawv qhov chaw qub lawm. Xyov nkawd ceev npaum li cas nkawd cia li ploj ntawm qhov chaw uas nkawd sawv. Zaj neej neeg los yog dab neeg tsuas hais xaus txij li no. Ua tsaug rau ib tsoom mloog sawv daws, peb mam sib ntsib dua rau lwm zaj.